monga tikuziwa kani ndimeneyo wiki yonse iyi tikuona pa Radio 1 ya chimachini chimwe TV 1 chikambidwa kuti chigulidwa kapena soma radio station ena makla yakangalika kufotokoza za mashini mene azagwire ntchito mashini amene akunena kuti osanagule koma tikumva kuti ndituma TV akunja akunena ndi mashini watani kuti agudwa amene akunena kuti afuna aziona za social media monga tikuziwa wiki yonse iyi tikuona pa Radio 1 TV 1 kapena soma radio station ena makla yakangalika kufotokoza za mashini mene azagwire ntchito mashini amene akunena kuti osanagule koma tikumva kuti ndithu ma TV akunja akunena ndi mashini watani kuti agudwa amene akunena kuti afuna aziona za social media platform. Ndiye anthu akumatha kumafunsa kuti kodi mashini amene wawa amakla akumene akuchita kualengeza ndithu wiki yonse m'maradio kuzungulira nkhani yachani kodi amakla nkhani yachiye khuzana mashini amene wawa kodi mashini amene wawa ndiofunikira bwanji andi amalawi pano paya ndi mafunso chifukwa anthu akutha kuona kuthekera kwa mashini amene wawa kuzagwira ntchito limodzi ndi chani kodi ndi smartmatic chifukwa akufunidwa pa nthawi inoyo kwambiri chifukwa chani tikusiya zinthu zofunika zomwe zikutiphinja m'malawi muno kuti tizipita na tilengeza ma radio station amene ajawo pa TV pamene ajawo zizithamanga kuti anthu athe kuziziwa koma tikukayikapo basi nkhani za makla zogula mashini pakana ndithu wiki yonse ya mtunthu kumakhala pachani kodi pa maradio amene ajawo ati kunena kuti pakana kukhala ka civic education kachani kodi ka makla pa nkhani yachani kodi ya mashini amene ajawo mu nyengo ino ya zisankho kodi kufunikira kwa chani kwa mtundu wanji ndipo tikunena kuti anthu amene akuganiza kuti mashini amene ajawo azagwira ntchito mothandizana ndi ndani kuti ndi smartmatic andi zimene zozonso pano patamba kuzikhulupirira ifo kuti interest yanu ndi mtundu wanji pa nthawi inoyo andi tikunena mosaopa chifukwa tikatena kuti munokha mukuchita kunena kuti basi mukungofuna muzikangoona kuti kodi akufalitsa nkhani zabodza ndi ndani and then muzizatani kuti muzibwera kuwauza anthu na kuti ya nkhani imeneyo ndi yabodza pakana pano pa munthu tikutha mwachisanzo tinaona president anthu analengeza pa social media kuti president atani kuti amwalira tinaona president akupanga ma push up blunder kusonyeza kuti anayankha okha popandaso mashini kuri kuunikira ifo kusonyeza kuti nkhanizo anaziona pa social media chimodzimodzi inuyo makla muthu akumaonanso through pa mafoni anu kuti pa social media pamunyedwa nkhani iyi ndipo nkhani iyi ndi yachani kuti ndi yabodza popanda mashini amenewo tikulankhula mosaopa andi inuyo nokha mukuchita kuziwa kunena kuti olo munthu mutamuona kuti wafalitsa nkhani yabodza palibe lamulo lomwe inuyo mungakamuyimbe chani kuti mungakamuyimbe mlandu for cyber crime bill sinapase ku parliament yoti mungakamuyimbe mlandu atafalitsa chani kuti nkhani yabodza pa social media zimenezo inuyo mukuziziwa ndiye mashini anthu amene wawa mufuna kuti mwalondolondole panopa chifukwa chani wina yesa akutatu kuziwa kuti Daud Suleiman mkulu wa makla analowa pa mpando umene ujawo chifukwa cha MCP ndi amene anathandizira tonse alliance pa nkhani za ku court kufufuza mwakutinso anthu akuziwanso kuti Daud Suleiman athaso kukhala ndi chani kuti nditi njira tinatake ma tactics tinatake tomwe akufuna kusewera kuti amalawi apomboneze pa nkhani za chisankho izizi apo ndeti kulankhula mosatani kuti mosabisa mopandanso mantha chifukwa sitikuonanso kufunikira kwa mashini amenewo for mungo just ngokamuona munthu kuti walankhula zinthu zabodza then inuyo mubwera basi ukangonena kuti ayi nkhani imeneyo kaya munena kuti mwati nyanja ya uma kujeni nyanja ya uma ndiye muzi auza amalawi kuti ayi nkhani imeneyo ndi yabodza definitely lero inuyo mutakhala kuti palibe mashini amenewo mutha kuziona kuti nkhani imeneyo ndi yabodza muauzaso amalawi pa ndindo wanu monga inuyo amakla popanda mashini amene wawa inuyo mukuziwapo kanthu mwabwere poyera mwafotokozere osati kufotokoza mothawa fomu kufotokoza mothawa ndipo and
interest yanu inuyo wiki yose ino panga no civic education yokhuzana ndi machine amene yokhuzana ndi makra amene imagwirira ntchito wiki yose ino kuzembera kunena kuti amalawi mwapoboneze kuti ti machine chimene achilandire zimene zozo ndizaboza chifukwa pakanakhala kunena kuti inuyo wina aliyense akaponya pa social media amaponya yekha ndipo mmathaso kuziwa kuti uyu waponya nkhani iyi kaya Bagiri Muluzi TV yaponya nkhani iyi muli nako so kutsutsa komwe mungatheniyo kutsutsa mutangoona kokha kuti nkhani iyi ndi yabodza mutha kutsutsa ndiye mukamanda kuti ayi machine amene wefesi tikunena kuti tikufuna kuti tiyasate anthu tiamanga kapena tiziyatani ndiye munthu wangofalisa nkhani yabodza basi iniyo kukagula machine 1.5 million US dollars pomwe kumalika zisungunura kumalawi kunoko ndi mabiliyoni basi just kungoona basi kuti iniyo mutsutsa kuti ayi nkhani imene ndi yabodza zinthu zona kuti munthu atha kungoona yekha kuti nkhani iyi ndi yabodza ndikutsutsa ndiye kunkaonokera ndalama ngati zimene zonso tatambasulani bwinobwino kodi machine amene wawa akufuna azigwira ntchito ya mtundu wanji kumalawi kuno andi kodi anthu amene mungapeza amene akufalisa nkhani za bodzawo muzipanga nawo chani poti panopa wina aliyense akuziwa kunena kuti cyber crime bill sinapase ku parliament kuti iniyo mutha kuthana ndi munthu amene wafalisa nkhani za chani kodi zabodza muzitani panopa poti machine amene mukugula muzifufuza munthu ndikumpeza kuti uyu wafalisa nkhani zabodza ndiye muzipanga naye ndiye machine amene akufunikira chani kwa munthu amene ali kumuzi amene kafoni kache ndi ka keypad samasatiraso za social media chomwe chikufuna yene pa nthawi inoyo ndi kuti apeze fertilizer otsika mtengo mokuti ndalama zimene zimukanangulira munthu uchayo fertilizer otsika mtengo akanatha kukolola chimanga chokuti adye chaka chammawa njala ya chaka chammawa itani kodi ichepe mphamvu koma pano mukakhala busy pamalo kuti muzilengeza kuti kodi zisankho izizi tiziyendesa mwa mtundu wanji muwasire pa radio 1 kuti mabungwe amene amapanga za chisankho azikakhala ndi maprogram amene pachati civic education aphunzitse anthu mmene angavotere kapena megi ja izibwera amene pachazipanga zinthu mwapambalamba ndakuti tigwira ntchito chonchi muli busy pano pa radio 1 pa TV 1 ma social media kumaponyamo zokhuzana ndi makra pomwe nthawi inoyo ndi yazisankho makla yafunika mwantundu wanji pa nthawi inoyo yazisankho inuyo mufuna muchitise mantha anthu kunena kuti anthu asamatani kuti asamalankhule zokhuzana ndi boma ili zonyansa zomwe zikupanga pa nthawi inoyo mufuna kuchitisa mantha anthu koma tifuna tikuwuzeni kuti amalawi sangasiye inuyo mulimbikise mwina bill imene jayipasi ya cyber crime bill ya irani kodi ipase kuti munthu amene angakhale kuti waposta zimene zozo muzithana naye machine woro sakufunikira panopo ani machine onepo kugula machine amene mwangofuna kuba ndalama za anthu ndiye mukuchekina kumaoneka ngati kuti mukupanga chinthu cha nzeru koma china chilichonse lero mukulephera kuyankha mafunso okhuzana ndi machine amene mukuwatana kuti mukuwafuna kuti mugule inuyo chifukwa zinthu zomwe mukulankhula ndi zinthu zonena kuti munthu amakhala kuti akuzirani kuti ngakhale niyo mumatha kuziwa kuti nkhani iyi yaponyedwa pa social media iyi pa ukadaulo wanu ifo monga inunso amakra mumatha kuziwa kuti nkhani iyi ndi yabodza machine ukulibeko olumbiyo mumatha kuziwa modi amakapanga push up chikangawa chayo ku blanta yakuchako kunali kutsutsa ndithu kuti mwaponya inu pa social media zo ndi zabodza ine ndidakali moyo sanaziwe ni machine amenoja anaziwa ndi through pa mafoni yake ndiye inu mukanene kuti ayi panopa tikufuna kuti tikhazikise cheni anthu tizitha kupeza chani kodi nkhani za boza musavuta pomwe nkhani za boza zo mmaziona amalawi ito lero anamiza lero si amalawi adzanaja amalawi panopa anatani kodi anazindikira kwambiri ndiye china chilichonse mungamachibweresa pa gulu pa anthu kapena mwafika nacho pa radio paja muzichikonzekera kuti tikachiyankha chonchi amalawi sangasiye kulankhula chifukwa choti mwagula machine